Les mo remersie tou lasistans prezan. Le parlman pe al ver la disolision, e se enn parlman de la disolision. E nou pe rant dan kanpagn elektoral. Zame enn eleksion finn osi inportan ki sa eleksion ki pe vini. Se lavi ou lamor. Mo pa pe egzazere, parski swa nou retourn pouvwar o pep, oubien nou donn pouvwar a bann dimoun ki kalkile lepei zot propriete personel. Eleksion, li deryer laport. E fode pa lalians Travayis MMM literalman gagn sirpriz. E ou ena enn responsabilite devan listwar. Ou ena enn responsabilite pou liber ou pei. E sa responsabilite la, li inkonb a tou le Morisien, de ninport ki so fwa reliziez, ki so afinite kiltirel, ki so nivo de vi sosial. Zame nou pa finn prizonie dan enn sistem kouma azordi nou ete. Kouma ou kone, le 15, pou ena enn rit ki pou sorti, parski ena enn eleksion parsiel ki pou fer dan nimero 10. Me ou konn tre bien pa pou ena eleksion parsiel. E Misie Jugnauth, li pou atann rezilta eleksion dan Lenn. Eleksion, mo panse, pou fini an me, e rezilta pou an zin. Mo fer enn apel avek sak Morisien ki la, ki dan so fib, li konpran ki apel lespri e lantite morisianis. Ki enn Indou, enn mizilman, enn kretien, enn Sinwa, enn blan, enn nwar. Li bizin kone ki sa pei la, se so pei. Nou bizin konpran ki apel lindepandans dez institision. Nou bizin konpran ki apel separasion de pouvwar. Nou bizin konpran ki apel lazistis sosial. Me si ou pled lindiferans e lignorans, e ou dir, mwa mo pa viktim, se mo kamarad ki viktim. Rapel ou listwar, kan Hitler ti koumanse avek Zwif, li fini finalman avek bann Alman mem. Ou ena devan ou enn gouvernman revansar. E so politik, ou trouv li preske toulezour, sirtou kan ena bann sesion parlmanter. Ou ena enn Speaker ki alasol e alamersi d'enn Premie Minis. E sa Premie Minis la, zot apel li Leader of the House. Zot ki deside kouma parlman pou deroule. E zot inn blok seki nou apel lademokrasi parlmanter. Mwa mem, mo abitie dir, le parlement, c'est le temple de la démocratie. Zordi, le temple de la démocratie inn vinn, kouma dir, mo pa le dir lanfer, me sertennman li al a lankont de valer demokratik. Dan lot pei ki respe limem, sa Speaker la ti bizin ale sa. Mo sagrin, ti ena enn konferans de lasosiasion parlmanter de pei frankofonn. Nou bann kamarad parlmanter pa'nn partisipe. Me ti bizin avoy enn let o prezidan de sa lasanble, ki responsab lasanble e reprezant bann parlmanter de la frankofoni. E nou bizin ekrir Commonwealth Parliamentary Association. Nou bizin ekrir IPU. Nou bizin dir dan nou pei lademokrasi finn bafwe e ki le parlman, se enn parlman ki pe anpes lepei fonksione. E azordi nou vinn enn laont internasional konsernan nou bann institision. La, finn ena enn rapor finn sorti lor drwa imin. Mazinn ou dan ou lakaz, ou an fami, ou trouv bann arestasion arbitrer. Kone tan ki li pa ariv, ou pa realiz le danze. Aret ou, fabrik bann kes kont ou, parski ou agresif lor rezo sosial, parski ou pe koz avek lotorite, ou pe kondann enn rezim ki infek, koronpi, patoze dan ladrog. Me seki pli grav, MSM ena 200 zot sef azan dan zot lame ki zot inn touye. E sa rapor la dir, à ce jour, an depi lanket preliminer, nou pa kone kan pou fer lanket kouma bizin, kan sa pou bizin al devan lakour, pou ki ena enn zizman lor la. Ou azan prinsipal, ki'nn tini ou kont, eleksion fini, li pe revandik sertin drwa. Parski li pe vinn enn sours anbarasan pou, li pe servi kelke menas. Ou finn exploit so madam, ou finn pran li kouma ou constituency clerk, ou pa finn pey li. E kan li pe revandik lazistis se drwa, isi, pa lwin de La Louise, kamera pa travay. Kamera pa travay. E zot inn touy zot azan prinsipal. E zot ena 200 de sa personn la dan zot lame. Me aster, ou kouma enn elekter, ou kouma enn aktivis, nou pa kapav pena santiman. Nou pa kapav res indiferan. Nou bizin realize e viv sa moman ki sa fami la inn pase. E nou bizin mobilize, desann kouma enn lekip, enn lekip solid. Nou bizin realize ki lepei apartenir a nou. Nou bizin regagn sa pouvwar la, sa pouvwar la bizin retourn o pep. E mo finn touzour dir, kone laz ki mo ena, lexperyans ki mo ena, mo touzour viv avek boukou de respe, me mo pa per pou dir sertin verite. Mo explik, ke se swa le lider di Parti Travayis, le lider di MMM, nou konsian nou responsabilite. Nou pou dan enn peryod de tranzision. Nou bizin amenn enn veritab transformasion. Nou bizin ena enn transmision de bann gran valer. Parski kan ou lir sa rapor lor human rights, pibliye par bann organizasion dan Lamerik, li dir ou ki ou pei pe vinn lotokrasi, li pe al ver ladekadans. E se pa parski azordi nou finn sed enn parti nou teritwar. Mwa, pena dimoun ki kontan Lenn pli bien. Mo finn dir, wi, bizin ena seki nou apel dan zargon diplomatik enn ples pou bann Indien, pou bann seki nou apel responsabilite zeopolitik, zeostratezik. Me ou pa kapav vinn dir mwa ki kan nou finn konsed enn parti nou teritwar, nou pa kone ki reveni nou pe gagne lor la. Nou pa kone dan ki pos sa pe ale. E koz samem, si nou ena enn santiman pou nou pei, si nou krwar dan lavenir nou bann zanfan, si nou le prepar lavenir, nou bizin inir kouma enn sel pei, otour enn sel pei, e nou bizin travay lame dan lame. Ki so politik pou ete? Li pou enn politik, li pou kas Lil Moris bout par bout. Li pou balkaniz bann kominote. Kan li pou al dan Basin, kan li pou al dan Palma, li pou koz enn langaz. Isi, dan bann diferan rezion, kot li panse ena enn kominote inpe pli dominant ki lot, li pou amenn so pret, li pou amenn so pandit, li pou amenn so maulana, li pou fer politik kominal, li pou desir sa pei la bout par bout, e li pou servi larzan, seki nou apel money politics. Li pou servi le gran mwayin de la teknolozi, li pou servi lintelizans artifisiel, li pou fer fami lager kont fami, Li pou fer frer lager kont frer. Li pou desir bann fami. Li pou fer sa pei la vinn an miet, parski so lintere prinsipal ki bizin prime. Nou finn trouv problem ladrog. Nou finn trouv ladrog kouma rantre dan lepor kan premie vagon monoray pe vini. Ziska zordi, lanket pe fer, me ou pa kone kot ladrog ete. E lamafia ena enn lien privilezie avek le MSM. Nou konn tout lapolitik e proximite ki zot ena avek bann proxenet ladrog, bann marsan de lamor, bann marsan ki pe touy nou bann fami, nou bann zanfan. Nou pena disan koupa dan nou lekor. Nou bizin marse kouma enn sel larme. Linite dan sa diversite. Nou bizin konpran ki nou pe al liber nou pei e nou pei pa kapav enn otaz enn fami. Zame dan mo karyer politik, mo finn konn enn pei otaz enn fami e enn parti ki apartenir enn fami. Nou pa kapav res dan lindiferans. Ki kart li pou zwe? Kominal, kart kas, kart li pe dir ou li pe met 5 sou dan ou pos, enn roupi ki pe devalie toulezour, kouma mo kamarad Pillay pe dir ou. Nou bizin enn pei ki prodwir. Nou bizin koz laprodiktivite. Nou bizin koz lenerzi ki nou bizin mete dan travay. E nou bizin vinn enn pep ki konpran ki apel so sans dapartenans. Enn pep ki get lwin, ki pans so pei, me selman li pans ki pei la pe bizin vinn enn vilaz dan lemond global. Li bizin intelizan, so sistem ledikasion demann a et revu, parski nou le prepar lavenir, relev bann defi e sezi bann gran lokazion. Devan nou, nou ena enn gran orizon, enn nouvel orizon pe leve, me sa nouvel orizon la, li depann lor pouvwar ki nou pou retourn o pep. E sa lekip MMM Travayis, Travayis MMM, li bizin elarzir so lespas, akeyir dan so flan bann dimoun ki PMSD inn delese. Nou bizin akeyir dan nou flan tou bann parti de lopozision. Nou bizin fer enn apel avek tou bann sinpatizan. Devan nou, nou ena bann gran defi e nou pe fer fas. Nou pe fer fas avek enn mons politik ki pa pou ezite pou servi tou le mwayin. Taler la, mo'nn dir ou, si li pa finn ezite pou touy so prop azan, be ou ki ou ete? Parski si ou pa ar li, li dir ou, ou kont li. E si ou krwar ou pe kont li, parski ou pe koz laverite, li piez ou. Finn ena arestasion arbitrer. Li pa'nn ezite pou fer li kont ninport kisannla, enn ansien premie minis. Bann dimoun ki dan laprofesion legal, e zot manipil lopinion piblik, taler la mo'nn dir ou lintelizans artifisiel. Zot manipil lapres, e parfwa zot fer enn bouraz di krann ki ou tom dan zot piez. Devan nou, nou ena bann gran defi. Devan nou, nou ena osi bann gran lokazion. Nou pa kapav les nou berne par manipilasion de lespri. Zame Moris pa finn ena pou fer fas avek bann gran defi kouma mintnan ena pou fer fas. Mo fer apel avek tou dimoun, pa tom dan piez kominal. Azordi, se enn pei ki an mars, pe revandik so drwa, so liberte. E kouma ou kone, pou ena bidze. Mwa, mo ti krwar pa pou ena, mo panse pou ena bidze. E li pou ale, si ena pou kas sa pei la, kas lekonomi, manipil lopinion dimoun, fer plezir, li pou fer li. Me li kouma dan ou lakaz, si ou pena le mwayin, kouma ou kapav done? Ou pli gran investisman, se pa met larzan dan lame ou zanfan, me ou donn li enn zarm ki prepar li pou lavenir, ki nou apel ledikasion, ledikasion e ledikasion. Si azordi nou bann zenn pe trouve ki ena enn nouvel orizon pou zot, kwaki nou pe perdi zot, nou bizin fer seki nou apel brain drain vinn brain gain. Singapour finn fer li. Parski pou sa arive, nou bizin enn gouvernman stab. Nou bizin prevwayan, nou bizin enn gran program. enn gran santie travay, e mwa mo konn le zeni morisien. Nou tou finn travay deor. Mo kone ki apel le diaspora morisien e lintelizans de Morisien. Me nou bizin ena lodasite pou reisir. Nou bizin ena lekouraz e lavolonte pou dir wi, nou bizin kree enn veritab Lil Moris inkorpore avek tout le kominote, tout le manb de lasosiete morisienn, zenn, personn de seki nou apel laz dor, e seki pe travay a la sueur de zot fron. Pa les nou divize. Nou ena bann gran defi, kouma mo dir, nou ena enn nouvel orizon, nou bizin inir, parski san linite, san lasolidarite, ou pa pou kapav deboute devan lafors larzan e seki zot apel manipilasion lespri. Mwa, mo ena boukou de konfians. Nou marse toulezour. Nou ale, nou tous kwin e rekwin. Mo konn sa zeni e langazman de Morisien. Nou ena enn randevou avek listwar. Nou pe al fer listwar. Nou pe al fer listwar, nou pe rekree listwar, parski nou le prepar lavenir pou bann zenn. Dan sa peryod, kouma mo dir ou, de tranzision, de transmision, de transformasion, nou bizin, nou tou akter lor sa lasenn di sanzman. Le sanzman li inevitab, enn sel fakter dan lavi ki res insanzab, se le sanzman. Le nouvo e le renouvo. Batir e konstrir, anou leve ansam kouma enn sel pep. Nou donn randevou le 1er me, e mo dir ou dan Quatre Bornes, nou finn sibir boukou sekel. Azordi enn dimoun ki ena enn lakaz dan Broad Street, kan sa delo la rant dan so lakaz, sak fwa ki ena enn inondasion, valer so lakaz bese. E si ena pou pran lasirans lor so lakaz, li bizin kontign peye e peye. Zame sa gouvernman la inn pran langazman pou onor so obligasion. Me nou, nou enn pep ki ena enn proksimite avek lelektora. Nou bizin ena enn sinbioz. E sa sinbioz la, li bizin reflet sa Lil Moris ki nou anvi konstrir e konstrir avek dignite. Randevou donk le 1er me, nou mobilize e nou ena enn travay inportan. La, napena pou gete, sipa kisannla Travayis, kisannla MMM, kisannla PMSD, kisannla dan lekip extra-parlimanter oubien parlimanter. Nou bizin deboute kouma enn sel pei, otour enn sel pei, kouma enn sel pep, e nou bizin liber sa pei la. Zame enn eleksion finn osi inportan kouma sa eleksion la. Randevou le 1er me. Mersi.